Preparado na ang Commission on Elections Albay para sa 8 aldaw na suruunadan ng Certificate of Candidacy para sa May 2025 national and local elections. Sigun kay Attorney Maria Aurea Bobunaw, ang Provincial Supervisor kan COMELEC Albay, opisyal na mapuon sa aga ang filing kan COC moderar ini sundo sa Oktubre 8. Tutugutan kan COMELEC Albay ang pag-file nin personal kan mga makandidato o ang pagkakaigwa nin representative basta may maipresentar ining authority to file na nakasunod sa polisiya kan komisyon. Sundin natin ang alituntunin ng COMELEC. Pa-check niya po muna ang COC nyo para po mag-guide po kayo ng mga taga-COMELEC na maging maayos ang pag-file nyo. Paliwanag pa ni Bunaw, makalihis ang pagsuunad sa kasanaman ang mga ini-aapodon na aspirante asin aapodon man bilang kandidato para sa May 2025 polls pagpuon kan campaign period. Dugang pa niya may tsansa pa ang mga ini magpahayag kan sa indang mga opinyon o mag-exercise kan freedom of expression din huli ta day pasindasakop kan mga lay sa eleksyon. Sana po maging maayos at tahimik ang ating May 12, 2025 national and local election. Magiging maigot man daasinda sa pag-implementar kan sa indang mga polisiya araw kan tulong persona sana ang dapat kaibanan kan mga masuruunad nga ni maibitaran ang samok sa indang opisina. Bukas ang mga opisina kan COMELEC Albay puon alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon, kaibahan ang mga aldaw kan Sabado asin Domingo para mag-akomodar kan mga COC. Mientras tanto, pupunan man kan COMELEC ang pag-upload kan COCs asin kan Certificate of Nomination o CONAS kan mga kandidato sa Oktubre 18. Opisyal man na mapuon ang campaign periods, senatorial asin party list elections sa Pebrero 11, 2025, sundo sa Mayo 10 mantang pupunan sa Marso 28, sundo sa Mayo 10 ang campaign period sa parliamentary race, congressional, provincial asin municipal positions. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.